Lagarsan pyoge mizikan ki dunji ki zide zodun ka dojang shukyu yin, tenyang pyoge lo nidong gyata shibshu shegu, rabne chuda lo penda chukbe tseba nishu nine nishu dun parki dunji ki zide zodun ka shubina, sagur dina pyoge nishu dun la dang tseja sangwa sumyu, tenam shibda shuba yina. Pyoze nishu nyi chize chöpge resa pupu chungzhe lungi tepe tsechasang, zishong le lungi nangte pinzo jowe samnyur dup, duja tuynyer kamchuk dum, yota nyuwe lenam sangshi jwebatang, tishin nyindir changsada pangmaton le lungda tachu tsukpa, lasyo chawa, kimpowa, kangpa da lagang, choden soki arle go tsukpa, wangkurwa tang, jinsek, tarsek mozi, geshin tsukpa, shingso sabyon daba, kebar lota taoyo tang chade namla lamdo che, yinayang lota langtang luk ki druk namki shesa kewe lamdo chungwa du. Nimudir lungda tarjo mato letun shenam chuzu chuda kama chungyi ki chene gozu nang gyugidu. Kanyi sena, kaptar biti gyugi yobatang kede nang gyu chungze, biti gyube cho lonumne changshar ki chote chana doje kuwam tanga char, deshindu nangge lona nyeba dobar gyur. Pyoze nishu nini tsongi namgo kewe tsonda dewe lerik nam zemgelche. Pyoze nishu dun ngamadang, chize nishu tsaksum resa mingmar chungdu mengi tebe shoba chuzu dunda gamashib shepdun par tsecha sang, tuydir gozam rungwe chasha zooni rimzho lasyo chabadang, chojo dang lungdar zubba, dosor penpa, mangpyon kosha nangwa, pyulyon nyakba, timla shudu cheba, kimpo yangna kimsar zimba, tsongle sanzu chela samatu. Kebar lota tadang dunyi ki lasadang, pa dang chiwa nyi ki sosa yinpe lamzho cheba du, yinayang lota chadang tenyi ki shesa yinpe lamzho chung. Sada senpu par changne lor gyuyi yobe, chotere kongse letun rik gozu mirung, teyi dokcho su pa ki dikbe goshik suebatang, tela melon tate lingku tine senpu gyube chotere chabe teyi nyeba shivar shiki yu. Nindir tsegong na sekjor yang shar yobe, nebar tarsek chaminge, shenyang pangsa zogu ni pame namgo kewe pama donglen che mirungwe zemba nang gyu. Pyoze nishu dun chimadang chize nishu tsabshi resa lakwa shokpa chuzu gedang kama sumchu syonga par tsechasang, nindir gozam rungwe chasha zogu ni lungtar zubata wangkurwa tenjo zomba lasyo tongwa kimsar zimba, kangpa bowa teshin kalle lakangda tengshengba, dushu cheba kyogen saba kyonba, tsonda dewe lerik sanzu, shingle sabyon debatang, shen keche tuynyer gozu nana samadu. Kebartu loda chiwadang pa niki lasa yinbe lamdo che, yinayang tunang gyugyu shikla, dingin turgi namgo tsegong dinang shukyobe, pungpu turdu tab mirung. Dunta dina pumdong chan ki choksu gyuwe chote ledun du mirung, kede chote nyabatu ledun du gyurigla, pumdong kebe chote jambe yanki kushik denbatang, shabrim tu namsa nangge duna, pumdong ki nyeba shivar chikyu. Pyoze nishu tungin chuza kebe chokyo da dimdu so nangyo tse, naane matoyon kong chaza na chuzabe dojo de nyabatu nangyo gido. Tsamdine dunchi ki zide zodon ka shu simbayin, nga zoy lerim sensi na war gadin che.